Jisu Tengorpan Kardik Pik Kecepat Pangtoy Wow Chris Litu Nalipan Ing Duglo Lepen Chulo Kopi Manuli Tengorpan Kangkir Kangkirang Nipir Kelang De Mathapan Holona Piniarni Lahiniang Deng Jisu Tengorpan Kardik Pik Kecepat Pangtoy Along Thought gitu amat apa ini kepedang pon ini yani itu mendak non kewan isia timetable ka follow chot mate itu akit kroy sepetir tulis haji bade tuma pap adai itu sepekar long dia pan depute itu ningkan kang tim itu non lah Yesus Tengorpan Kardik apon le itu ngamat hadu ningin lapu kali tapen ining ke oi pini nai lapu abang kali lo non ini tu ngomong ke ning kang tim itu kapar phang akar dipik apon non ke son si itu kapar phang hede jim kaya jot pini pen pu abang si itu semua tharang pom itu hemeri along isuma atung pen non rap kado kwe along kami itu aniwang itu Kardik parphang wer kaningkan arjot kemai tumhan ke parphang ri kusi tumhan ke tumhan itulo kemai tumhan ke baptisma bane jawa tumhan ingwai tanglo along korti binong jir binong ali sangho binong duplang lo kasi non la injeng kripi long sita metu arbi itu nawatha the bin pen itu ningkan arjon ke tamtang angbong itu Kardik ke parphang dong ke cepar yang yi apam itu ining dam lempem la along bin dam itu kamatha parsik konpen itu hempu Yesu aphan itu jordom pononang itu akhir jume ke nang jang kami desi itu lagi damtang kaparphang anang hor ke itu non kaparphang phede ji aphan Yesu le kaparphang kali itum si kaparphang apot itum ta methang swang hor ke cepar yang ji aphan non Yesu along itu non ining dam lempem arbiar e matha te pin pen la indeng great rian ta itu arong mate itu phong isia time table ka follow pen kewang kupera itu akit kroy at se ke thiri la betul lagi kroy ke pelong ni pen ki jo ke pelong ya phale itu bor ipon holona arolona o Jesu nangli theng parpan kang thiu pen la jo nilitung cipi bihek pen la pen ning ding ning jon pen nilitung makai si kado pabe akisung kelap cepar
nang lilong nang kidun thek jiao pha nirat tun tha nili tung a pha ning jin so tha hem pu yon ki pu ala ma je Song li rap to no cheer fancy.